Keu tātou tālo. Ia mālie upo lo ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto I lau whaafafonga lo mātou atua. O lo mātou papa malena te tongi o laina I mātou. Amen. Maua se matua mo I tātou mai le tusi sa whaitawina o le evangelia Mataio lo tāu poe 5. A le whai upo e se fulma le lua. O se vaenga o le whai upo e se fulma le lua e whapea I outou oli ma fiafia lava. A wā oi le langi lo outou taui e tele. I outou oli ma fiafia lava. A wā oi le langi lo outou taui e tele. O fia whaunga ina le Manatu Autu o le Vailaau nei e taita ina ai. Ia se langona whaleanganga mo I tātou. Mulimuli I le ala. O le Manatu Autu le o le Vailaau mulimuli I le ala. O le fesili e fia tuli loa e le LAUGA. O le ala lea e whai mai le Manatu Autu o le Vailaau e tatau ona tātou mulimuli ai. O le ala, what is the way? O fea le mea lea o lo Manatu le Manatu Autu e taita ina ai mawhauwhaunga ma loto manganga o tangata I le nei Vailaau. E a whai o le whamoe lea o le Manatu Autu ina ia mulimuli le ala. O le ala. Ha wheo na tātou I loa le ala. E ai se a foi ala ai ona mulimuli le ala lea o lo tau ma whai le Manatu Autu e au mai. A whai e whaonga ina upu o le Matua e whai matali o le fesili lea o le ala. E ona fōringa mai lea whai mai Matua I outou oli ma fiafia lava a wā oi le langi lo outou taui e tele. Fōringa mai la le ala lea. O le ala lea o lo tau ma whai le Manatu Autu e mai o le ala I le oli. O le ala I le fiafia, o le ala I le langi, o le ala I taui e tele o lo whaatali mai le lumana. I outou oli ma fiafia lava o wā oi le langi lo outou taui e tele. O le aunga ole, fōringa mai o le aunga o le whaiupu lea se fulu ma le lua lea wā vea Matua I outou oli ma fiafia lava o wā oi le langi lo outou taui e tele. Fōringa mai o le taualunga lea o le lisi o whaamuia. O lo amata mai o lo amata I le LAUGA Iesu. O umona whaasolo mai whaamuia iwa whaamuia o lo lavea I whaiupu iana tātou whaitauina. E iwa whaamuia mai ese mea o lo angai ia whaamuia ia. Ai umane le whaasolonga o whaamuia ia iwa ai taualunga I le whaiupu lea. Whaiupu lea wa vea Matua I outou oli ma fiafia lava. A wā oi le langi lo outou taui e tele. Fōringa mai la o le whaamuia o le tapenanga lea o le angai I le fiafia ma le oli ma taui o lo I le langi. Fōringa mai o le tātianga lea o lo whatatia mai ai Iesu ia lea o onga lea mo tātou. Sa whaiso suenga tangata e tausa ili ai po le ale LAUGA. Au pito sili ona anoa. Le LAUGA e au pito sili ona loloto.
e mawhai o na au mai ai ni whamanuianga mo le tangata e whalongolongo le launga. A whaila suenga tangata popoto ma tangata sue ma tausa ili. Lea la le launga au pito sili o na anoa mo le tangata e whalongolongo i se launga. Ina wa uma suenga ma i loa i tangata o le launga lea a Yesu i lunga o le maunga lea o lo wha mauina e Mataio le launga au pito sili leo na anoa. Ma o le launga au pito sili leo na lo loto. Ma o le launga au pito sili o na iai le wha moe mo le lumanai i le tangata whalongolongo. Launga lea na tātou whaitawina se vaenga ma le whai mua e o atu i le whai upasifun ma le lua o le amatanga lea o le launga i Yesu o lo wha i ngoa ina o le launga i lunga o le maunga. Pe o na wha mawena e Mataio mo wha matala mai e Mataio i urua i whai upo o le mta upo le sifun ma le lima o lo wha matala o le launga i lunga o le maunga. A lo wha matala fo i nisi le launga lea whai mai o le launga wha amuia. Ona o wha amuia ia lea na tātou whaitawina iwa lea o lo a mata ai a whai upu o le launga. Ea lai ona wha ingoa e tangata ia le launga lea o le launga wha amuia. O le upu amuia. O lo wha Samoa ina ia le upu wha Peritania o le blessed. Mai o le upu blessed o lo whatatau i le fiafia ma le olioli. O lo whatatau i whamanuianga e mawhai o na maua e le tangata. Nei a Mataio foi le salamo mua. A muia le tangata e le savali filfilinga e a bioleanga. O lo whao ngā i le upu leo le amuia. Ma o lo whatatau la le upu leo o le amuia i whamanuianga o le fiafia ma le olioli e mawhai o na maua le tangata. Ma o le palasi tonu i ai ia le whai upu leo a vea ma Matua i outou olioli ma fiafia lava. A wā oi le langi lo outou taui e tele. Fōringa mai a tātou whamatala ina le ia le whaupunga le o whamanuianga e whamatala i tamau a inga ma le oa. E whamatala i le poto ma le atamai. E whamatala i mea vaia o lo maua e se tangata. Ia ona whamatala lea se o le tangata manuia le tangata lea. Ona o lo whamatala i mea ia. Oa, tamau a inga, poto, atamai, o fale, ta vale, whaatoanga. Mea ia e mawhai ona whamatala ai e le tangata, ia leisi tangata o le tangata whamanuia ina. Mai fōringa mai o le teltonunga lea i tātou i le mea tau o le whamanuianga. Mai tele foi na Manatu tangata o whamanuianga na mai le atua o lo maua i tangata i o na whaso so o leo tamau a inga, ma le oa, ma le poto, ma le tamai. Tau whamatala ai o whamanuianga i o maua i tangata mai le atua. Ai fōringa mai i le whaitawina o whaiupu ia ma whaamuia ia e iwa. E leo tala noa whaamuia ia ini tamau ai. E leo tala noa foi whaamuia ia ini tupe, mani tāwale, mani whale, mani whātoanga. E leo tala noa foi le poto ma le atamai. Iwa whaamuia. Ai le aima se whaamuia o whaamuia ia o lo tala noa
i le oa ma le tamao a inga, o le poto ma le atamai, o ni fale ma ni whatoanga, ma mea e tātou te māsane o na whamatalai nai, o le tangata manuia. E se mamao a mea ia e whaamuia ai, ia le launga Iesu. A o lo a mata ai le launga Iesu e tolu mta upu o lo whaamauina ai. Tau poe 5, tau poe 6, tau poe 7. A e fia whaitau i le launga atoa o mta upu nai. E mawhai ona e whaitau ai le launga atoa. Tau poe 5, tau poe 6, tau poe 7. Tau po mai e tolu. E le ai ma se vaenga o lo whamatala i nai. E Iesu a mea o le manuia, ma le olioli, ma le fiafia, ma le taui e tele, o lo whata tau i le poto ma le tamai, ma le oa ma le tamao a inga o le masani on tatu whamatala i nai. A mea o le tangata manuia lea. Fo linga mai wali liu atoa i Iesu i lana launga lea, ma le amatanga o le launga, ma ana whaamuia o lo whai. Tua li liu atoa, ia le lalolangi, le whainga o le mea o lo whaamamafa. Leo whaamamafa ina le ola, ma le whalo loa o le ola. Leo whaamamafa ina ia le tupe, tamao a inga. Leo whaamamafa ina, ia le poto ma le tamai. O mea sa ili ai tangata. O mea e alu ai le te leo le taimi o le tangata. Ai fo ringa mai e. Tua ese lava. Le mea leo lo a ngai ai wha ma mafa. O le launga lea Iesu. Iwa wha muia. Mua amuia e mativa i le nganga. A wae o la tau le malo le lani. E leo a ngai e whapea amuia e tele tupe pe tele tamau ainga pe tele whatoanga pe tele ni a lato fale pe tele o lato tupe. Ai o lo a ngai le mea e nao le atua e mawhai ona ia ofo ina mai. O le sai dinga le tangata mo le manuia o lona nganga. A tatou ngao ina le nganga. Nao le atua lava ma le fisota inga i le vao le nganga o le tangata ma le nganga o le atua e mawhai ona tamau a inga ai le nganga. The only way to enrich our souls and spirits is through a very close connection between our spirits and God's spirit. Le winga lea. Ao ina mativa le nganga o tangata. Ala mativa. Ono ua mamau ma le nganga o le atua. Nea lai. Au mai ai le whaamuia lea. Amuia e matitiva i le nganga. Wa whai e te mativa i se mea e te saili. E tamau a inga ai. Ai mativa lai le nganga. Pau leo le. Mea e ala ai on tamau a inga le tangata. I le nganga o le so tanga ma le atua. O le ona le malo langi. That's a continuous blessing. O lai ua au mai e Iesu e tatala ai lana lau o le so tanga o le tangata le ana manava i ai le atua i le manava ola ma le bea e tatau o na iu i ai a le tangata o le anganga ua nofo i le malo langi. Tātou te totoma masamo le tangata i lona anganga i le sotanga ma le nganga o le atua ina ia whatamau a inga ina i tātou e le ngata o le ola nei a le ola atari. Nei se sio i tātou a meo Iesu tamau a inga whale nganga. Tātou te matitiva uma i le nganga
ma le mele alai ona tāua. Ne sa I linga le pe ona au mai e Iesu le whaamuia lea. Amuia e matitiva le nganga wai o lātou le malo le langi. Amuia e whanoa noa wai whamawhana ina I lātou. E whea ngai pēr le tangata ma le mawhanoa noanga. Lei ma se si o tātou a mea e le aise vaenga o lona tala whasoro pito a mea le I whesa ngai ai mani whanoa noanga. O se vaenga leo le soifua malanga o le tangata ola o le whea ngai ma whanoa noanga. Na paule me maua mai ai le whamaisenga. Paule me maua mai ai le whamawhananga mo le tangata I loto whanoa noa. Nā le atua na te mawhai o na au mai. Ao foi na moni a le whanoa noa o le tangata. E moni foi lo na langona ina o le whamaisenga mai le atua. E ao ina saili le atua o tātou taimi whanoa noa. E naua whea ngai a Maria Mareta ma o la whanoa noanga o no leoti o la tua ngane o la salo. O na au maile a Iesu o le whama whanwhananga sili mo la ua. O lo la whanoa noanga wa iai o na waoti lo la tua ngane. E na wa au mai a Iesu le whama whanwhananga mo I la ua o na whitalai leo Iesu au nei o le toi tū ma leola. O le whatua tua mai a te au. E hui lava I na oti. Ai ola lava ia. O tangata ola uma o e whatua tua mai a te au. E le oti lava e whavau. O le whanoa noa no le oti a le tala noa Iesu I lan whamawhanwhananga ma lan whamaisenga mo teine I e tōlua I le ola whaawau. Tangata uma o e whatua tua mai a tau. E le oti lava e o le whavau. A muia nga malua wa e whai mo lātou tofi le nu. O le ola whamau runga ma le ola whasau silio o tangata. E leo ni tangata e mawhai o na whamau popoina ia se ainga. Ma whamau popoina se nu. Ma whamau popoina se aulotu. Po se malo. Tātou whalongolongo le vai astalu ai. I le vesi lai, vesi ai. Malo Samoa. Tātou no to tele o tātou, o tau mulimuli ai, ma fia I loa po le al mea lai tu. Nei ni anga malua I te whalongo ai, la fonga o tangata o lau whai. Nā le tau saili po ai e iai le ameo tonu au ai e iai le poto au ai e le atamai. E le mau popo ai ni a inga e le mau popo ai ni whainga malo e le mau popo ai ni au rotu pe a whai o le tua inga langona na e maua e tangata o le whasau sili ma le whamau le lunga. Ne lai ona au mai e Iesu whaamuia. Amu ia nga malu. O wai whai mō lātou tofi le nu. O le vea matofi o le nu o lo tala noe le maupoponga o se mea. Maupoponga o ni tangata. O le ola whealo whani o ni tangata. Nea nā lai ona whai e le whai salamo le. Whaupunga foi lea se mea I na ale lei ma le mātanga o fie. Pe ano nofo whātasi lava ouso. Ano nofo whātasi tangata ma whealo whani ua maua le nu. Ua maua le tofi o le anga I lumana. A whai e wha maua lurunga tangata ma whāsau sili loto o tangata. Hei masimele lei e maua. Nā le malepe, ma le tāpe ape, ma le fuli tuai o tangata. E ngā mele nā lai ona tusi Paulo I le kalesia I Korinito ma whao ngae. Paulo ia le ata o le tino le tangata wha matala ai a le pe tele, pe malosi, pe laititi le tu tino
ai ao ngā uma i tu tino. I amana ia leisi tu tino. Ona mawhai lea le tino atoa o na ngalui. Me le tau, o le tofi, o le nu, o le mau poponga o tangata. E ala lana mau, ona wa ola anga malu tangata. Amu ia e fia ai ma fia inu le amia tonu. A wae mau ona i lātou. Ei a sesi o tātou a mea e tasila na ai, tasila na inu, ona ma ona lo le langa atoa. Ei a sesi o tātou ai tai au, ai leo, alu malvai ainga, e toi ai le tāl sulu al po. E ngā lala pēle tangata. A lea laif tala Yesu, amu ia e fia ai ma fia inu. Ile ami o tonu. Ile ami o tonu. A wae ma ona i lātou. Ino moli e le perfeta o Mika ia rana fe au mo Israelu. O na whapea leo le perfetanga Mika sole. Ua whaali atu e ia te oe le mele lei. Se a foi se me finanga lo aile li a te oe, pe a leo ia mea. Ia whai le ami o tonu, ia nau i le alofa, ma ia feo ai ma loa tua, ma le loto wha maulalo. Ia whai le ami o tonu, ia nau i le alofa, ma ia feo ai ma loa tua, ma le loto wha maulalo. E wha malia ina o tātou ngā lala. Ma wha mao ona ina e lea tua o tātou loto ma o tātou nganga. Pea whai tātou te sāwa vali le ami o tonu a lea tua. Inga tonu lea o le whiau o Mika na ame a Israelu sole o whaali atu e ia te oe le mele lei. Sa foi se me finanga lo aile li a te oe pea leo mea nā. Ia whai lea me tonu. Ia nau lea lofa, ma ia wheo ai, ma loa tua, ma le loto, wha maulala. Mea nai maa ona ai o tangata. Mea nai ma whai ai ona tupu le whea ngai o le tangata, ma lea tua. Amu ia alofa ato, wai alofa ina mai lātou. O le afuanga o le whatinonga o le mea tau o le alofa atu mua. A e leo le whatatali se i alofa mai, ona fito a alofa lea, e leo le formula na o le alofa, o le formula o le alofa o le whai atu mua. E le pese voi lea, a tamaiti o lea o ngā sā. Love is something that you give it away, give it away, give it away. Love is something that you give it away because it comes right back to you. Pesirana. Oi, fai ngofia I o le pese, fai ngofia foi lona winga o lo o mai. O le winga mua o na alofa atu. E leo le whatalitali se I e alofa ina wa alofa ina mai oe, a e whai le alofa. Ina o whamatala e Yesu I lana whata oto voi lea o le Samaria anga le lei. Ina o whamatala e Yesu le mea tau o le alofa, mana whamatala ina ai ia le whata oto le Samaria anga le lei, o le nganga o le whata oto o lo momoli, o le mawhai el tangata Samaria, o na lofa el tangata ese. Maalu lo na taimi, maalu mamea na te foina, ina ia mawhai o na le lei, le tangata o lewa pōpō ngā tia. That's love. Ina o whatalai e sue winga I le alofa o na ia whatalai e lea
e le sili lava le alofa o se tasi i le nei alofa. E tuuina atu e se tasi lona ola mo ana wō. E le sili lava le alofa o se tasi i le nei alofa. E tuuina atu e se tasi lona ola mo ana wō. That's love. Mena ata o le alofa o le mua on whaatino atu I leisi. Ai le o le whateltali sei. Tatou lola vai tatou a inga le to inga anganga o lea. Whai au le sau tatou whalawelawe. Ia, o le ofu iai. Hoi whai tatou maliu talu ai le ama se si o le vaenga nana sau. O le alu iai se si. You know, we know that. That's how we express our love and care for people. If they don't care, then why care? If they don't love, why love? Pe iai le aganga na ia tātou tangata soifua. E se mamau le mele le ai. E finangalo Yesu e whai. Mo tātou e winga I le alofa. Amu ia e loto mama wala tau te loa atu le tua. O le fesota inga I le vao le tangata ma le atua e amata mai le loto. Has to come from inside. A le agara le loto. Ma ele lea le loto. Ene nefu foi lala vai le atua. How can you see God if you don't see it from your heart? Melftelenga hole a Yesu e le angal le tangata I le me alu to. Ai le angal tangata mai le me lai sau fafu. You know, what comes out of you will reflect le mea lai lo roto. Ai ngō fia ana e la ngona a mea o le loto le tangata pe a hao ni tau tala mai. Whaali lol finangalo le tangata I se mea, you can easily hear what is in his or her heart. Ai ngō fia I ona pue. Winga leo fitalenga Yesu. E leo mea ai le tātou te aia. Tātou tāu mo mawhai e leanga ai tangata. No, that's... We can't say mea leanga le tangata o no mea laua. Ai peita e leanga le tangata o no mea lai sau mai te tono le loto. E winga la leo le wha amu ia lea. Amu ia e loto mama wala atu te loa atu le atua. If you have a pure heart, and if you have a good heart, te leo ita fo I se istangata, pea vea fo I se istangata e whai ma mea e whalawe, lawe ai lau so ta inga ma le atua, ma e popole I fo I istangata. But you have a direct connection with God, and you have a clear vision of God. Nai lama se men nefu ai lau vai. E se men nefu ai. Au tātou. E le nefu atu I, le nefu ane I, whai ane tala o lea, whai ane whamtalanga o lea, umane, o ma papo ururi ane mea. Wa pongi sāla vai le tua, because ala ua tumulo roto malo nganga isi mea, e le tā ua, mo oi. Ala e, na mai Yesu wha mal loto. Oi, wha mal loto. Ona sao leo le mea whai ai au filfilinga wa mea ufo ai mai le atua I ate oi whai ai le mea te tau ona whai. A muia e wha tupu ina le file mu wa e ta ua I la tau wa tali o le atua.
o le whalupenga lea o Iesu o o le Mesia o lo whamtala ina mai le whenga inga tuai o mai lava le whenga inga fōu o ia o le alii o le file mo, Prince of Peace. A o la o whamatala ina Iesu o le alo o le atua a le whai mai a le la aunga Iesu a mu ie whatupu ina le file mo o waita ua i la tau o atali o le atua e whamatala la ia le atali o le atua i le whatinonga o le file mo e tātou te whatino i nai. O ia o le alo o le atua na te whale leia le whawhea ngai ai o le tangata ma le atua. He reconciles us with God. Mana whaia le ngā ruenga o le tāu langa o le lelenga. Ua mawhai ai o na awa noa i tātou i luma o le atua. Ngā ruenga la le whaia le tangata e na te tausia le file mu o le whale lenga o le whawhea ngai o tangata. Wow, whale tonu i le wāo tangata sa ili le awala e whale lei ai. Maalia lau whalonglongo atu i le vai asorente atu nei whitaua inga lai whitaua i mai tai o malo ma awala o lo whai ai e tai o malo ia le tautau finga o le taua le vao o Lucia ma Ukraine. O lai whai mai leisi tangata e manao ina ia whai se file mu. Ia o mai uma tangata i tutonu e whai se tala e maua ai se file mu. E whai mai le si vaenga. E le ai. Pā wale au wala e mawhai ai o na maua le toa o le taua lea. O le taupea. Taupea i e sa ili po ai e malo. Aua over miliona tangata whioti le taua lea. O le sili o whele whamafa e te tau o nā ngai ai ia se mea ina ia maua le file mu. O le awala o le whai o le file mu. E leo le awala o le whai o le taua. Masani o nau whamtala ina le tala whawhatusa foi lea a emo a whetaui mea mai o emo le wila. A whetaui e le whanu, ti ngā ina lau i lele. So se taimi ai whawheto ai, ni mā losi te tele, o le taimi nana e mauti noa lava, e tele me le anga. Tele me whale tonu. Ai so se taimi lava e tauma whai ei tangata ina ia maua le file mu, ma le whea alo whani, o le whea au le nā o tala lei. E wenga tonu leo le whaamu ia le a Iesu, amu ia e whaatupu ina le file mu, a wai ta ua i lātou o a talii o le atua. To e lua whaamu ia, tātou malolo. Amu ia e sawa ina, ona o le ami o tonu, a wai o lātou le malo le langu. O le ami o tonu, o le a mio le a whale atua na whaali e Iesu. Tō tele tangata na sawa ina, tele fo tangata e whiwata wai o lātou wāwhenga iai. Tele fo tangata o lo sawa ina, o no le mōli mauina, o le tala le lei a Iesu. Nela o lo whaamu ia ai. Ia Iesu. Ono tangata o lo sawa ina. Ono le ami o tonu. Le ami o tonu. O le ami o mua whaali mai Iesu. E i loa ai le atua malona lofa tūnoa. O le ami o tonu. A le atua. O le whai o le whamanga longa mo le tangata angasala. E le ina ia whaasala ina le tangata angasala. Ai a whai le file mu mo le tangata o angasala.
Amuia outou pe a lato upuleanga ma whasawa ia te outou ma lato tua ina pepelo outou I mea leanga uma ona o au. Ina o lato tua ina pepelo outou I mea leanga uma ona o au. Pei lava ona lama tia le soifua o Iesu Keriso. I lona momoli na mai o le wheau o le tala le lei o le mālo le atua uo mai I le lalolangi. Pei lava o na wheangai ro tātou ali. Ma le lamatia o lona soifua ma I uai I na maliu I le whaasa tauroina. Pape nā fo I tātou o momoli ina le wheau o le tala le lei. Ai wheangai ma le sawa ina. Ono o Iesu malona finangalo. Mel fitalainga Iesu ona so o te wina atu o tau e peo ma moi le vao loko. Le nei au tau ata mai e peo ngata e fifi le mo e peo lupe. E nei fitalai Iesu a mea whaingo fia ngā luenga tā lai. O le tala le leo le alofa tu no le atua I le lalolangi. E le whaingo fia. Nele wala yon famu ia Iesu. I tau sanga talo mai, le lua afe tau sanga to tele tangata ua mali liu, wa mau o lato soifua, ona o le tala ina o le tala lele ia Iesu Keriso, le ala I ona whai e Iesu famu ia lea. Nisi o I lato o outou tua a, sa oe tala I le tala lele, I isi vaenga o le laulangi. Tele tangata sa moa na oe. Ave le tala le lei a Iesu Keriso isi vaenga o la lolangi o mali li wai o na ngā luenga wha missionari. Mea nā lai wha i a Iesu I lana launga. Tele tono o le wha mamafa o le launga le a Iesu. Mo oe mao. O lo tā tia I upu. Nea ua whai ai le Matua. E outou oli ma fiafia lava. Ma wapo a lava whai ngatā o lo whatatia I Iesu iana whaamu ia e iwa. O le aunga lava o mea uma ia ina ia mawhai o na maua I le tangata. Whatautua I le atua. Le oli ma le fiafia. Ma whamanuianga I tele o lo I le mālo o le atua. Te o tātou tālu. Mātou whalongolongo I lau whetalai mai. I whamanuianga e le o whamanuianga le ola nei. A o whamanuianga ma fiafianga ma olinga o le tangata whatua tua ma le tangata tonu I a te oe. Ma ua e toe au mai e ai mātou le Manatu I mea te tau ona whataua I o mātou o lang. Ina I o mātou maua le olioli ma le fiafia ma le taui e tele o loo I long mālo e whawawau. Whalotu te tele pēr I mātou ina I a mātou lono mōri mau mō oe ma lau finangalu. Wau mātou talo e ala ia Iesu Keriso le li I ma le whaola. Ameni.